kepada menyatakan adab zikir. Karena zikir itu ada kalanya zikir hasanat namanya, dan ada kalanya zikir darajat namanya. Zikir itu dua, ada zikir hasanat, ada zikir darajat. Zikir hasanat itu berzikir biasa, bacaan macam-macam bacaan biasa. Adapun zikir darajat itu zikir orang nang di dalam khalwat, zikir tariqat. Maka zikir hasanat itu menghasilkan apa bacaannya nang bujuran yulune, menghasilkan akan tiada berkehendak kepada adab segala zikir. Padahal maksudnya nang bujur itulah misalnya ketinggal kenanya nah tangannya mungkin nanti ada nang bujur kalau cuma maksudnya itu. Maka zikir hasanat itu menghasilkan pahala. Itu sabujuran ke, dan tiada berkehendak kepada segala adab zikir yang lagi akan datang ini. Dan zikir darajat itu berkehendak kepadanya. Jadi zikir hasanat itu adalah zikir biasa, itu aja telah tujuannya sekadar untuk beribadat, mendapatkan pahala di sisi Allah. Adapun zikir darajat itu adalah zikir untuk orang suluk, untuk nang tujuannya tadi supaya tak buka hijab saja. Nah itu mahajatakan kepada didahului oleh tahliyah dan tahliyah tadi. Kemudian mahajatakan ada baisian guru, murabbi, mursyid nang membimbing. Kemudian lagi mahajatakan ada tarikat nang tertentu. Kemudian lagi biasanya itu diamalkannya di dalam kamar khalwat nang khusus. Itu zikir darajat. Nah, zikir darajat inilah nang perlu menggunakan adab-adab nang akan kita pelajari. Adapun zikir hasanat itu beberapa aja waktunya waya apa kah? Jumlahnya berapa kah? Sekarang kerajinan kita aja makin rajin, makin banyak, makin bagus. Nah, dan kada aturan misalnya anak baunjur panat besila. Anak dia sudah duduk bau berabah, atek taruh tahis bisinya. Boleh aja. Sakana asa sakit parut bakantot, ayo bakantot kada apa juga. Tetapi ada pun zikir darajat itu ada peraturan-peraturannya. Ini yang akan kita pelajari nih. Nah, walaupun sekarang ini permasalahannya nih lah di dalam amaliyah kita sehari-hari kita sebenarnya menggunakan zikir hasanat. Karena kita ini kada suluk kada nang menjalani jalan tarikat nih kada. Tetapi kada tak salah kita mengetahui adab-adab zikir ini. Karena walau zikir hasanat, apabila sebahagian daripada adab-adab orang zikir darajat kita pakai, itu akan meningkatkan nilai daripada zikir hasanat kita. Sebagai contoh misalnya lah, walau boleh aja batal tadi tak, cuma tetap aja nangaran berwudu lebih baik daripada kada wudu. Padahal wudu itu syarat daripada orang zikir darajat. Bilanya batal mesti berwudu kayak sambahyang baginya tak, peraturannya kayak tak. Atau misal yang lain lagi, walau boleh aja tadi sambil berunjur-unjur atau sambil berabah-rabah, sambil di muka TV, banu pemandak makan kacang. Ya kada ada peraturannya nang aja dah. Tetapi alangkah lebih baiknya mun kita memakai adab juga seperti menutup aurat, kayak hendak sambahyang, duduknya menghadap kiblat. Itu jauh lebih baik lagi. Jadi kayaknya kita pelajari ini, maksudnya toh, walau bahkan kita nih kan tabarukan ngarannya adalah ma'amalakan tarikat samaniyah, misalnya tarikat sesamana, itu kan dibimbing kita cukup ma'amalakannya dengan cara zikir hasanat saja. Jadi artinya sekadar tabarruk benar aja atau tasyabuh ngarannya atau maniru-niru kelakuan orang bahari. Di dalam praktiknya kita kada ma'amalakan zikir darajat nang kaya Datuk Kalampayan Bari atau kaya Syekh Abdul Samad Palembang nang langsung dibimbing oleh Syekh Saman masuk ke dalam kamar khalwat melaksanakan adab-adab ini. Kita cuma insya Allah tadi walau kita zikir hasanat saja nang diharapkan itu tanda kita cinta. Lalu kayaknya ada berkatnya, ada syafaatnya, itu nang diharapkan dah. Cuma sekali lagi tadi kita bagus saja mempelajari adab-adab nang akan datang nang mana nang kawah kayaknya pakai itu lebih baik lagi.
Ngan kawa sebuting, kawa dua, dan seterusnya. Bermula, adab zikir itu 20 perkara. Nah, banyak sekali nyata. Jadi nang 20 ini berapa kaget kawa? Bagus tak? Nah, lalu nang 20 itu pulang tak bagi-bagi. 5 perkara dahulu daripada zikir. Sebelum mulai berzikir ada 5 gawian dahulu nang digawi 5 macam. Nah, imba itu 12 perkara pada ketika zikir. Di waktu berzikir ada 12 macam adabnya. 3 perkara kemudian daripada zikir. Imbanya tuntung ada 3 perkara pulang adabnya nang mesti dijaga. Jumlahnya 20. Adapun adab yang dahulu daripada zikir itu kan 5 perkara tadi nih. Sebelum mulai berzikir itu 5 macam dahulu digawe. Nah, yang pertama tobat daripada segala maksiat. Supaya bersih bujur-bujur segala maksiat itu maksiat zahir, maksiat batin. Selama masih ada lagi dosa sedekah, ada bataham menyebabkan apa? Naik kepada derajat-derajat yang lebih tinggi. Tetap saja jalan di tempat ngarannya orang awam aja, ada meningkat jadi orang khawas, ada jadi khawasul khawas. Nah, ada kita tadi sekadar menambahi pahala kita, membanyaki timbangan kebaikan kita, itu kada disyaratkan tadi. Itu artinya walaupun secara umum tobat itu penting bagi berataan, cuma bagus biasa bila kita hendak beribadat ke beristighfar tadi itu dulu minta ampun lawan Allah. Dan walaupun anggaran tobat itu bukan kada cukup sekadar istighfar, syarat tobat kan berhenti bujur-bujur daripada maksiat disesali dan niat kada mengulang lagi. Jadi tobat itu syarat mutlak. Orang hendak masuk khalwat. Selama masih ada dosa-dosa lagi kada kawa. Nanti masuk di antara bagian tobat itu nang berat itu adalah wajib menyelesaikan sangkut paut lawan makhluk. Jadi misalnya apa aja dosa lawan makhluk itu dibirisakan dulu karena Allah kada pernah menerima kehabratnya tadi bertajalli kepada orang yang masih ada urusan lawan makhluk. Jangan mencuntan biasa mesti dibulikakan makalahan atau datang minta ridho. Namunnya kada kawa, kada usah dulu masuk tarikat, masuk ke dalam kamar khalwat. Nah, atau biasa menyakiti orang, menzalim kepada orang mesti dibirisakan dulu. Nah, itu beratnya tuh. Jadi orang-orang yang benar-benar bersih hanya kalau masuk ke dalam zikir derajat. Adapun kita nang zikir hasanat nih kada jadi syarat utama itu. Cuma bagus juga menyakawa tadi tak. Satu, tobat daripada segala maksiat. Bahkan dan daripada segala yang sia-sia yang tiada memberi faedah kepada akhirat. Ampih juga membuang-buang waktu nang kada ada faedahnya. Kemudian yang kedua, mandi atau mengambil air sembahyang. Maksudnya itu kalau kebetulan hadas besar, wajib mandi. Amunnya hadasnya kecil, wajib berwudu. Jangan ada lagi berhadas ketika mulai hendak berzikir. Ya nang ini tadi bagus kah? Amunnya kita hendak beribadat apa-apa kah? Bagus juga. Amunnya batal wudu, berwudu dahulu. Kemudian yang ketiga, diam dan tatap supaya menghasilkan sidik, yakni supaya benar lidahnya dengan hatinya. Artinya bahasa kita itu bertenang-tenang dahulu barana, menjaga hati, menjaga pikiran, konsentrasi napa nang hendak dihadapi, supaya jangan ada lagi nang lain nang dipikirkan, jangan ada nang lain nang diganang. Bilanya sudah mulai siap benar, hanya mulai berjalan. Jaka kaya kendaraan hanya mulai berjalan. Nah, itu diantaranya nang ini membuangi pikiran-pikiran duniawi ini, jangan ada sama sekali lain pada Allah. Seperti bahwa diistighalkannya, artinya disibukkan hatinya dahulu daripada menyebut la ilaha illallah dengan lafaz Allah, Allah. Dengan pikir juga tiada dengan lidah. Jadi sebelum mulai berzikir itu muntung berdiam dulu, cuma isinya di hati Allah, Allah, Allah. Itu di hati sampai kada ada lagi diganang nang lain, hanya mulai masuk kepada zikir,
misal di Muntong tadi la ilaha illallah berapa kali gurunya matur, hingga tiadalah tinggal segala khabarnya yang lain daripada Allah Ta'ala itu, melainkan hadir di dalam hatinya itu Allah, Allah juga. Jadi makanya nih lah orang-orang yang kayak ini nih andaknya itu di dalam kamar khalwat. Di luar kamar khalwat itu ngarannya ruangan uzlah. Jadi di situ ada perbedaan antara uzlah dengan khalwat. Khalwat itu adalah uzlah di dalam uzlah. Khalwat ngaranna uzlah di dalam uzlah. Arti uzlah itu menjauhi daripada manusia. Kadada lagi kita pertemuan manusia, kadada lagi bakal kawanan, kadada lagi bahp, ada urusan, tipe ada, itu menghindari supaya di uzlah ini kita kadada sangkut paut lagi lawan dunia. Uzlah ngarannya adalah. Nah, selama katanya masih ada dunia itu di dalam pikiran kita, itu kada boleh lagi masuk ke dalam khalwat. Jadi makanya orang di dalam khalwat tuh lalu kagak nangan anak, kagak nangan bini, kagak nangan apa, itu mesti wajib keluar dari kamar khalwatnya, istirahatnya di uzlah ini. Jadi uzlah itu pemisah antara pergaulan dengan masyarakat dengan kamar khalwat. Jadi maksudnya tuh kita nih uzlah aja belum, apalagi khalwat, lalu piraga anak bakhalwat juga. Nah, supaya paham dah. Kayak itu tuh, jadi ada kamarnya disebut kamar uzlah. Di uzlah itu pelanggan ada nangaran kamar khalwat itu lah, tingginya satinggi kita berdiri, lebarnya salebar awak kita, panjangnya satumbang awak kita waktu sujud. Itu aja ukuran, jadi berapa kali berapa aja tergantung awak masing-masing. Yang 170 berarti tingginya 170, lebarnya berapa lebar bahu kita waktu kita sujud, setumbang sajadah tumbang lah. Kawal di situ bisa ngutarmos, bisa ngubelas, ada urusan. Kayaknya bilangnya sudah waktu istirahat keluarnya ke tempat uzlah, ada bertamu manusia juga. Namanya kalau perlu makan, perlu pakamih daerah. Bahari desainnya kayak itu tuh lah. Wallahu alam, wah ini ada lagi di mana ada gurunya membimbing orang kayak itu. Makanya ujar guru terasa nang kita nah, nang cocok kita ini makom kita nih mahabbah aja lagi, cinta lawan orang-orang nang kayak itu. Kita kada mampu menjalaninya, berat. Tapi sah lawan keluarga tuh biasa aja sudah, sah kayak datu kalampayan tuh bini betianan ditinggalkan. Kayak itu meninggalkannya kada alang-alang plong 35 tahun. Lalu buliknya jadi wali Allah Ta'ala tah. Ada seorang ini masih nang ke-7 begaul lagi. Bukan sekadar begaul aja, ke-7 beraramian lagi. Nah ya tasyabuh bener aja kita nih, tasyabuh nih mengikuti tabarruk tah, mengambil berkat bener aja sedikit-sedikit sama mampu-mampu kita. Nyamanya kita nih kada kawat, jadi orang-orang nang kayak itu cinta barang. Nah kayak itu aja tuh lagi lah. Namunnya sudah jadi orang-orang itu kada kawat, cinta juga kada, memusuhi pulang di mana cagar berduduk. Ilam akun mislahum tapi hubbihim izun wajahu. Ya kayak itu kita kada kawat jadi mereka itu dalam cinta kepada mereka, di situlah kemuliaan kita. Jadi tadi nampak bahwa diistilahkan hatinya dahulu daripada menyebut la ilaha illallah dengan lafaz Allah, Allah dengan pikir juga, tiada dengan lidah. Hingga tiadalah tinggal segala khabarnya yang lain daripada Allah Ta'ala itu, melainkan hadir di dalam hatinya itu Allah, Allah juga. Di dalam hati aja jelas, jadi ini kisah benar aja lah. Sedikit nih kisahnya, kisah orang yang masuk ke dalam khalwat tadi tak.
Muntungnya berdiam, itu tulah awaknya bahkan berenai saranai-ranainya jangan ada nang bergerak apa tadi tuh. Lalu di hati Allah, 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 konsentrasi ke situ aja, model kayak orang anak menembak bah. Ada kalau titik nang di tengah daripada lingkaran-lingkaran nang begena-begena, ambil cangangi titik nang paling halus tuh aja. Allah, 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 kasih itu aja fokus dah. Itu karena apabila inya kalau lawasan gitu tuh, itu mendengar di telinga. Padahal kada berbunyi montong, tapi kayaknya mendengar di telinga itu salah satu tandanya dah. Tetapi itu tanda sudah mulai masuk. Tetapi jangan dihirani pendengaran tadi, kayak itu pulang kisahnya dah. Sampai kayaknya hilang seorangnya pulang. Nah, jadi ada tahapannya dulu, tuh tahu kisahnya baranglah kita ada mengalami itu tahu kisahnya. Jadi kayaknya Allah itu di hati. Cuma kayaknya bilanya sudah bersih hatinya, itu seakan-akan telinga kan mau ucapakan itu seakan-akan lidah di hati. Jadi di dalam hati itu seakan-akan dia pulang nih ada betalinga juga, cuma kontak ke telinga kita nang di sini nah bunyinya nang di hati kita tuh mendengar Allah Allah. Tetapi itu ujiannya bilanya kita menikmati itu asarami itu tak pindah sudah hampir fokus ngarannya. Tak bunyi jadinya tuh lain Allah nang kita ingatakan tadi. Nah, jadi itu jangan dihirani bunyi tadi karena hilang aja seorangnya, itu ujian sementara aja. Karena ada rasa bangga, nah aku nih asap sudah nang di hati maka mendengar. Dan itu bagian daripada ujian Allah Ta'ala aja. Bujurkah hendak lamak sudah ilallah atau hendak berkaramat kah, hendak dapat kasab macam-macam lah. Tapi itu kada lawas bilanya kita fokus terus akan hilang. Nah bilanya sudah hilang tadi kena hanyar masuk ke dalam zikir nang diatur oleh guru tadi. Atau di antara keanehan-keanehan orang di kamar khalwat. Makanya nang kakak ini mah hajatakan guru. Bilainya kada ada bisian guru dalam artian syekh nang disebut murabbi mursyid tadi, kemungkinan sesat itu sangat besar. Ini syaitan tuh luar biasa tuh menggoda agak nang menyesatakan dah. Banyak orang-orang nang jadi guru-guru ajaran-ajaran sesat atau gara-gara nang kakak ini tapinya kada baguru. Lalu kena merasa wali, merasa arif billah. Di antara cirinya itu syariat lapas. Prai sembahyang sudah merasa sampai ke tingkatan sesuatu tuh. Padahal keluar daripada ajaran agama Islam sudah. Maka itu nang disebut dengan zindik. Zindik itu adalah orang nang keluar daripada agama Islam tanpa sadar. Kafir zindik bijaya itu nang kayak itu. Guru itu nang bujur orang nang dapat perintah dari hadrat Rasulullah. Karena guru nang sebenar-benarnya guru itu nang diutus oleh Allah dan membimbing manusia kepada Allah, itu hakikatnya Rasulullah. Di dalam Al-Qur'an ya kalau lah, ya ayuhan nabi, wahai nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biiznihi. Rasulullah itu menyeru manusia kepada Allah biiznihi, dapat izin dari Allah. Nah lalu karena ulama-ulama atau wali-wali Allah nang disebut syekh murabbi mursyid tadi itu disebut sebagai khalifah-khalifahnya Rasulullah, menyeru manusia kepada Allah juga. Itu syaratnya dapat izin dari Rasulullah. Namun kada biasa pamimpi aja kada biasa lagi lawan nabi batamu ya kazatan makinnya dapat perintah kada biasa, kada usah jadi murabbi mursyid. Atau kalau ada orang membawa kita hendak membimbing kita sementara ditakoni pian sudah dapat izin lah dari Rasulullah, ujar kada peraya umpat. Itu aja dah. Buktinya Syekh Saman itu nah amannya kita membaca manaqib Presiden. Sesudah beliau mendapat perintah dari Hadratur Rasul aja, hanya Presiden melajarkan tarekat Syekh Saman. Nah itu barataan orang kayak itu tuh nang murabbi mursyid nang wali-wali Allah siapa-siapa kayak itu si Abdul Qadir Jailani kak nang terkenal kak mesti kata itu kak ini dasar khalifah Rasulullah bujur-bujur bila inya kada kayak itu kada beta sampai kepada Allah. Jalan mana amun kada jalan Rasulullah nah amun ini nabi aku kada menyuruh inya seorang lebih bisa inya kada ada jalan dari wali Allah Ta'ala itu wasilahnya mesti ke Rasulullah, dari Rasulullah lah satu-satunya jalan sampai kepada Allah. Amun ada orang merasa jalan lain itu lain Allah tak nang ditujunya, sangkannya benar aja sampai kepada Allah. Satu-satunya jalan sampai kepada Allah adalah jalan Rasulullah. Kemudian pulang ulama-ulama nang bujur membawa kepada Allah itu pasti berada di bawah Rasulullah. Mesti kayak itu.
Jadi hati-hati aja tuh lahnya karena banyak benarnya nang sasat-sasat tah. Jadi amunnya kita kata kawan nang itu, iya tadi kita nang jalan biasa aja, nang jalan orang awam aja, cuma cinta-cinta. Lawan orang-orang nang kata itu minimal sudah. Nang ujar guru tadi tariqul mahabbah ngarannya kita nih jalan cinta. Umpat juga ma'amalakan sebagai zikir hasanat bener aja tabarukan dengan harapan mudahan dapat syafaat, dengan harapan mudahan termasuk di dalam almar'u ma'aman ahab. Tak kumpul aja kayaknya. Yang penting tak kumpulnya itu juga tuh aja kayak sarwan dah. Biar kita kada dapat pengisi acara apa-apa. Jadi protokol kada, penceramah kada, tukang baca salawat kada, bertaklim kada. Umpat duduk di buncu aja. Menyaut kada tapi bisa juga. Yang penting tak kumpul di situ, makannya 2 piring banyak pada orang nah, ya. Tapi syaratnya mahabbah tadi cinta, amun nang sudah kada cinta, kada hakon beparak-parak, balik nang alih kisah tuh, ayo situ cari jalan ke orang. Yang cuma nang perlu dipahami tadi tuh, kada ada jalan kecuali jalan Rasulullah. Apa tadi bacanya? Hingga tiada tinggal segala kabarnya yang lain daripada Allah Ta'ala itu, melainkan hadir di dalam hatinya itu Allah juga. Maka tatkala itu bersama-sama lidahnya dengan hatinya menyebut la ilaha illallah. Nah, apabila sudah ada lagi yang lain di hati Allah hanya dimulai la ilaha illallah. Makanya di antara peraturannya tadi apabila timbul pulang kegenangan yang lain itu bemandak dulu, disuruh bahkan kadang-kadang disuruh keluar dari khalwatnya tadi ke tempat uzlahnya. Nyenangaran sebenar-benar zikir telah nang sebenar-benar zikir, arti zikir itu ingat lawan Allah. Itu hanya disebut bujur, itu mesti syaratnya sabuting lupa lawan nang lain. Apabila masih ada ingat lawan nang lain, itu belum dingarani zikrullah. Tetapi ngarannya zikrullah bercampur. Nah, bisa aja kita ingat lawan Allah, tapi ingat lawan nang lain. Termasuk minimal, tolong nang perlu dihilangkan terakhir tuh, ingat bahwa kita lagi berzikir. Kan kita ingatan aku lagi berzikir menyebut nama Allah, artinya nang dinyatakan siapa? Aku lagi berzikir, itu nang dinyatakan, artinya orang nang bujur lagi berzikir tuh ingat gin kada bahwa inya lagi berzikir, karena inya-nya itu lain pada Allah juga nang dinyatakan cuma Allah di situ nang sulitnya tak. Jadi kada gampang zikrullah nang larang tadi tak, nang ngaran derajat tak. Balai namun kita zikir hasanat tak, bano kada ingat pada lagi berzikir pulang keasikan mengalamun sugih. Ya kada apa zikir hasanat tadi, amun orang zikir derajat tadi ingat aku lagi berzikir gin masih belum bujur, karena akunya itu lain Allah aja. Kurang ingat lawan Allah, lupa lawan nang lain. Nah itu ngalih benar nang kata itu. Jadi ada nang memadahkan, artinya tuh nang ngaran murabi mursyid tuh ada aja sebenarnya di setiap zaman dah. Tetapi nang bisa kada ada tuh muridnya nang siap. Artinya jaka kita nih memang sudah siap, kayaknya ada tuh yang menarik kita, artinya kami siap sudah sini aku membimbing. Modelnya tuh kayak itu. Nah, jadi amalnya kita nih pindah ada tentang menarik, mengaku aja ini aku juga masih kada kawa lagi. Paling gak ada tadi ingat lawan Allah masih bercampur-campur, apa-apakah lagi. Nah itu orang nang sudah bersih, apalagi nang dasar kita masih dosa banyak aja lagi. Ya kalau akhlak nang jahat belum habis juga lagi, nang akhlak nang baik belum sempurna juga lagi memiliki. Dan memang kita mengaku syarat-syaratnya kita belum cukup. Kemudian nang keempat, minta tolong dengan hatinya ketika masuk di dalam zikir itu dengan himmah syekhnya. Jadi bila hendak mulai berzikir itu
minta tolong lawan gurunya, tapi di dalam hati aja juga nang ianya tah. Kayak apa caranya aja toh kada tahu. Makanya salah satu tanda orang atau syarat lah nang ngaran murabi mursyid itu mesti tahu napa nang terjadi di dalam kamar khalwat muridnya, napa nang ada di dalam hati muridnya. Nyenengaran wali tadi kok ada nang kadinding lagi. Amun kita kada tahu nya guringga di dalam kada tahu juga seorang, berarti lain lagi nah. Inya nang murid itu bekiau di dalam hatinya tuh lawan gurunya tuh mendengar, gurunya di talinya. Manolonginya itu pulang kada lawan awak, lawan himmah. Lawan himmah itu artinya lawan hati aja juga. Ya kan misal tuh ada syaitan bapak anak mengganggu muridnya tuh ini berenang aja tuh, cuma terlempar syaitan itu hanya dengan kekuatan hatinya aja. Punya ada sakti kata kawan, habis aja tuh baca kita tuh. Itu tulah himmah itu nah, apabila orang berdasar kada ada lagi nang diinginkan kecuali Allah menjalani jalan itu karena diberi Allah nang jadi ahlul himmah kah. Di antaranya tadinya kada perlu lawan tangan lagi, kada perlu lawan lagi, lawan hati aja apa-apa. Model-model kayak iza arada syai'an ya dah. Lain pada Allah Ta'ala tapi harap pada lawan tangan, lawan himmah tadi dah. Jadi gurunya tuh menjaga dengan himmah, ngarannya tuh istilah benar itulah himmah. Nang ianya tadi lawan kekuatan hati, kekuatan rohani, kekuatan batin. Kita nalar menyandak tahu tak masuk ahlu himmah kata kalah itu caranya. Mentes kena di rumah. Bepandir di hati masuk ke rumah tah. Misalnya bayar naik ke kepala tah. Ujar pian, amanang babine misalnya lah umanya jadi pian. Ulahkan kope. Tapi musuhnya aja mentong, itu duduk kan. Kayaknya bilainya bini pian tuh datang matarakan kope. Takutnya kenapa maka ikan melakukan kope. Pian kalau tadi kope ada ulun ada mendengar aja. Berarti kita ahli himmah. Bilainya ranai soalnya berarti gini mengaruhnya, nah berarti lain. Tuh hendak mengetahui tah. Bujuran tuh itu di kitab itu bacaannya tak. Jadi orang ahli himmah tuh itu aja nyelon hati aja. Jadi nang ini mengira, artinya kan tahu bahwa dikiranya tadi model mas sampai suara kita di luar tuh dalam telinganya ulang kopi aja. Kalau nyemolakan tuh misal benarnya apa lah. Kan bahkan nang jauh-jauh di kiau kata lawan hati aja bilainya datang bujur dan dia merasa parasanya mendengar bujur itu salah satu dalil tuh orang ahli himmah itu. Sakti jadi gitu tuh lah. Nah hanya kita belum sakti. Lalu hendak mengaku jadi syekh juga, murabi mursyid juga, tinggian. Nang kadang-kadang banyak orang nang kayak itu, parasanya jadi guru ahli ma'rifat, kadang seorang jadi murid saja kada pantas. Kunang banyak manusia nah, hati-hati. Jadi murid saja tak kada pantas lagi. Tapi karena kada tahu diri, bunyi malah jadi orang ma'rifat. Ya syekh sudah, murabi mursyid sudah, kada tahu diri, kada tahu sopan, kada tahu bahasa. Kenapa? Inya kurang wawasan juga kada tahu pisah. Makanya belajar barang kayak apa barang kisah orang bahari itu tahu awak diukur lawan diri. Aku jauh benar lagi. Aku kada paparakan. Maka itu barang tahu diri ngaranna dah. Halakamruun lam ya'rif qadrah. Celaka manusia yang kada tahu ukuran diri sendiri. Nah, namanya kita tahu minimal tawadhu kita dan kada mengaku-ngaku kita aku ini dasar rendah benar lagi. Nah, sadam sudah. Biasanya apa? Kita merasa tinggi pada rendah, baik kita tahu bahwa kita rendah. Inyalah menyahandak badalil lah, amun nyahandak nang kekayaan ini kalau nyotni ilmu bid'ah ini jarak dah. Bujurnya bagi orang yang paham tuh di Quran ada, dalilnya di hadis ada, cuma kita belum ada kekurangan ilmu tak. Kalau di dalam hadis, itulah hadisnya Sahih Bukhari, saya itu aja itulah jadi ada nang hadis palsu bang dah. Itu apabila seseorang untuk takarrub kepada Allah sampai kepada tingkatan dicintai oleh Allah, nang la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu allati yubsiru biha, dan seterusnya tak. Itu apabila orang yang sudah billah itu tak, itu inya pandangan matanya tuh balain lawan pandangan makhluk, inya kada ada lagi nang tadinding.
Selama masih tadinding lagi itu ngarannya mata biasa, mata kita belum lagi nang kuntu sam'ahu, selama belum mendengar nang pandir orang di dalam hati belum kuntu sam'ahu, selama masih belum melihat napa nang tadinding di sebelah tawing belum kuntu basarahu, selama pandir itu harus berhuruf bersuara belum kuntu lisanahu lagi. Karena itu hanya tahapan mahabbah aja belum, padahal nangaran wali-wali Allah tuh jauh lebih tinggi daripada itu lagi. Nah, namun kita nang randa-randa itu aja kada sampai lagi lalu mengaku nang tinggi lah. Kan jadi amunnya hendak tuh cuma jalannya tahu, amun kita hendak tuh secara teori itu kawa. Coba imba digawi nang wajib disampurnakan, maksiat dijauhi, rajin-rajin nang sunat. Secara zahirnya ringkasnya tuh kayak itu. Wala yazalu niatnya pulang takarrub kepada Allah, jangan hendak mencari apa-apa dah. Bilanya sudah bujur hatta uhibbahu. Bilanya Allah cinta sudah faiza ahbabtuhu langsung anda datang. Yang jadi iya nang si murid kepandir lawan hati aja minta tolong lawan gurunya mendengar dan kawa menolonginya kuntu rijlahu kuntu yadahu. Jadi kada perlu lagi tuh syirik gitu, ini kita kada paham bener aja itu. Nabi memadahkan sudah lalu bekiau lawan Syekh Saman misalnya tak, atau si Abdul Qadir Jailani dikiau lalu si datang lalu menolong, itu dasar biasa aja tuh wali-wali Allah. Inya mereka itu sudah billah ngarannya. Bukan berarti jadi Tuhan, kata tetap aja hamba tetap hamba, tetapi Allah memberikan kelebihannya yaqtasu bi rahmatihi man yasha. Cuma kita nih ya nang seorang sudah rara itu mendustakan pulang itu nang paling jahat kada. Apalagi sampai memusuhi pulang. Makanya minimal tadi cinta barang, namun kita nih kada kawa jadi wali-wali Allah cinta barang. Jangan merasa hebat terus, seorang kada tuh diri ngarannya orang nang merasa hebat tah. Apalagi kada percaya tadi padahal di orang berataan dalilnya ada di dalam Al-Quran, ada di dalam hadis, cuma seorang kada tahu juga karena kejahilan, kekurangan ilmu, kekurangan wawasan. Dan jikalau diserunya akan syekhnya itu dengan lidahnya pada minta tolong pada hajatnya itu niscaya harus. Dan walaupun sabujurnya lawan hati kan cukup aja sudah. Tapi amunnya asa kada mantap juga nemong kada bepandir juga dimontong do bakiau lawan guru tadi tah. Nah itu boleh aja. Nang kalimat ini yang terakhir daripada adab sebelum berzikirnya. Ma'iktiqadkan bahwa ia minta tolong daripada syekhnya itu saraya ia minta tolong daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena syekhnya itu ganti daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan guru kita itu sabujurannya ngarannya Mazhar Banaraja, ganti Banaraja atau bahasa Arabnya khalifah daripada Rasulullah. Makanya ujar ulun di awal-awal tadi, nang dapat izin langsung dari Allah untuk membawa manusia kepada Allah itu Rasulullah. Adapun orang-orang nang ulama-ulama atau wali-wali nang dibawa Rasulullah itu syaratnya dapat izin pulang dari Rasulullah sebagai wakil daripada Rasulullah, sebagai mazhar ngarannya kenyataan daripada Rasulullah. Jadi nang hakikatnya Rasulullah juga. Jadi modelnya itulah jaka kayak lawang tak. Rasulullah itu lawang untuk menuju ke hadrat Allah. Guru kita itu lawang untuk menuju ke hadrat Rasulullah. Ini lawang apa jalan. Ini perumpamaan benar aja tak. Jadi amun kita menganggap di belakang guru kita tuh lain Rasulullah, berarti lain tuh guru kita tuh. Ini pasti di belakang guru nang bujur itu pasti Rasulullah. Jadi ada kita ini jaka kayak sambayang adalah otomatis kita itu berarti berada di saf nang kedua. Jaka kayak Ka'bah tah. Itu Allah Ta'ala, rumah Allah, Baitullah tuh. Cuma kada bertempat bang Allah tah. Nang jadi imam tuh pasti Rasulullah. Nang langsung menghadap Ka'bahnya tuh Rasulullah. Saf pertama itu orang nang berdiri di belakang Rasulullah, itu guru kita. Kemudian kita ini di belakang guru kita bilang itu jalan saf kedua gitu nah. Kita ini masuk pada saf pertama kan kada boleh. Karena bilangnya saf pertama berarti kita kada berguru lagi. Kecuali kita sudah sampai ke tingkatan nang itu. Jadi
Itu makanya wali-wali Allah Ta'ala itu nang terakhir kayaknya itu langsung dibimbing oleh Rasulullah, kayak itu tenang bujur tah. Bertahap dulu dari guru ke sini sampai guru ke sini penghabisannya tah nang terakhir itu menyerahkan lawan Rasulullah tah. Dan kayaknya menyudah lawan Rasulullah hanya dapat izin, hanya dapat perintah dari Rasulullah untuk menyeru. Itu beritaan lah syekh-syekh tarikat toh itu. Nang mau sabar tah, nang bujur. Jadi ya tadi nang iyanya nih lawan Rasulullah sebagai wasilah ngaranna tah. Dan itu kada syirik juga pulang ulah napa aja maka kada lawan Allah Taala inya aturannya kayak itu. Aturannya sudah kayak itu. Berdalil di Quran apa dalilnya? Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Dalilnya wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Itu dalilnya saling tolong bertolonganlah kalian di dalam kebaikan dan takwa. Allah juga nang menyuruh. Ada nang memadahan syirik itu salah mengambil dalilnya Jawa iya karena stain hanya kepada engkau kami memohon pertolongan. Itu lain pulang nang di sini nang dipakai wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Sama-sama makhluk Allah nah si guru menolongi muridnya, Rasulullah menolongi para guru-gurunya, saya itu kah? Anang ianya hakikatnya berataan pertolongan datang dari Allah karena pada dasarnya berataan lemah. Dan cuma ini wasilah tadi pintu aja sah. Boleh aja kalau urusan dunia kan boleh aja juga tuh tolongan dah. Lawan paurutan dan uta saliho ya Allah datang ke paurutan ya kalau lah karena salismaan ke dokter minta tolongnya ya Allah. Dan bahkan ketika kita hendak menuju perjalanan yang jauh lawan tukang ojek minta tolong. Boleh aja kalau kah? Amunnya kadu boleh, syirik jangan minta tolong, langsung aja ya Allah atarakan ulun ka anu nah. Ulun kada boleh minta tolong lawan tukang ojek atau tasalihu ya Allah urutakan ulun kada enak minta tolong lawan makhluk syirik. Nah, nyata benar luput sudah tah. Jadi sebagaimana urusan dunia boleh aja wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa walaupun kena masalah tadi bagus batis kita tadi ampe tasalihu alhamdulillah nang kawa menghilangakan penyakit hakikatnya Allah juga. Ini sekadar sabab benar aja nang kada memberi bakas. Maka itulah juga tah. Ketika misal ada masalah napa tadi minta tolong lawan wali Allah Ta'ala lalu ditolongi alhamdulillah. Cuma itu wasilah benar aja. Jadi kada perlu kita takutan syirik bah. Ini salah paham benar aja, salah paham. Nah itulah 5 macam adab sebelum zikir. Nah kita ulang nang pertama taubat daripada dosa, kemudian nang kedua mandi atau mengambil air sembahyang artinya suci daripada hadas besar dan hadas kecil. Kemudian nang ketiga berdiam untuk konsentrasi mengingatkan Allah, jangan ada lagi nang lain daripada Allah. Kemudian nang keempat minta tolong hati dengan himmah gurunya tadi bertawassul lawan keguruan. Kemudian nang kelima meyakini bahwa guru kita itu adalah sebagai ganti daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena beliaulah sebenarnya pintu satu-satunya nang kawa membawa kepada Allah. Kadada nang kawa langsung tanpa melewati pintunya Rasulullah. Kadada. Karena bilanya kawa berarti sama juga kayak Nabi juga kedudukannya sama langsung. Jadi nang langsung lawan Allah itu saikung aja seluruh nabi-nabi itu saduniaan mulai Nabi Adam dah sampai hari kiamat nih manusia itu berataan nang mana sampai kepada Allah itu melewati pintunya Rasulullah. Kayak itu tuh keyakinan kita kayak itu. Ada orang nang kawa langsung kepada Allah tanpa melewati Rasulullah kadada. Makanya mulai bahari mulai Nabi Adam diciptakan tuh bahkan sebelum Nabi Adam diciptakan tuh pamulaan tuh Nabi Adam tuh ditiup roh awak sidin adalah yang sudah ditampak nah daripada tanah tah bebuncilah mata sidin pamulaan nang dilihat sidin tulisan di gerbang surga tuh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kayak itu kah? Jadi itu sebelum ada Nabi Adam jadi jalannya tuh jalan Nabi kita itu. Dan kayak itu kemuliaan Rasulullah tah. Kebetulan bulan mulut nih. Nya paham nang kayak itu tuh ya tuh ketujuh tuh beparak lawan Nabi tah. Ketujuh beparak lawan Nabi. Nah karena
12 pulang tadi adab di waktu berzikir. Itu insya Allah karena sambungannya akan datang dah. Jadi sudah tuntung kita adab sebelum berzikir ada 5. Adapun karena di waktu berzikir itu ada 12 dan sesudah zikir ada 3 macam. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.